plant ysgol yr Eifl. Ysgol hapus yn Trefor. Pentref rhwng môr a mynydd. Sydd yn llawn hanes. Dewch am dro efo ni rownd y pentref. Cewch ddysgu am y hanes a chyfarfod pobl diddorol. Croeso i Trefor. Dyma'n hanes ni. Croeso i ysgol yr Eifl, ein ysgol ni heddiw. Hwn yw dosbarth rydyn ni gyd wedi tyfu fyny ynddo, cyn cyrraedd blwyddyn 3. Dyma sut rydym ni yn teithio i'r ysgol ar beic, sgwtys neu cerdded. Rydyn ni yn ysgol iach. Drychwch ar y golygfa mynd i gydig neu tre ceiri, gan ganol a mynydd gwaith. Rydym wrth ein boddau'n chwarae pêl-droed ar y cae. Croeso i'n gardd ni! Bocsys plannu a tŷ gwydr. Sbiwch faint o wyar ydyn ni'n gael bob dydd. Ieith dad yn nhw, Croeso Mr Geraint Jones. Gawn ni yn bach o hanes am chwarel Trefor? Wel iawn, mae'n hanes. Swn i'n mynd i fod yma trwy nos yn rhaid hanes y lle yma i chi. Da chi yn gwybod beth enw'r mynyddodd yma, dach sy'n yn blaenau ni beth nhw? Ceiri, gan ganol a gan fôr. Ia, gan fôr. Ond da ni byth yn deud yn efo gan fôr, ond mynydd gwaith. Chwaral ydy hi, a mi oedd hi ar un adag, gan mlynedd ac agor yn ôl, yn chwaral ithfaen fwyaf byd, meddyliwch, dros 1000 o ddynion yn gweithio yn fanna, o'r mynydd i lawr, i lan y môr yn llwyth o'r llonga. Rwan dyma garag oedden nhw yn ei chloddio na, yr ithfaen, ac oedden nhw yn ei torri nhw fel hyn yn giwbia. A mae ciwb, mae yna ddeuddag ymyl i giwb yn does, deuddag ymyl i gyd, a bob un yr un hyd, yr un maint. Di defnyddio nhw fel teils, rhoi nhw ar y llawr yn sownd yn ei gilydd, miloedd ohonyn nhw ag strydodd mewn dinasoedd. Ac o hein y gorau yn y byd, oherwydd oedden nhw ddim yn mynd yn llithrig o dan draed ceffyla yn yr hen oes. Ac oedden nhw'n ei allforio nhw o Trefor yma i Loegr, i Werddon ac i'r Almaen a rhai gwledydd eraill hefyd. Un o'r cwmni bysys yn Trefor yw Motor Coch. Dewch chi fewn i'r swyddfa fe ni cael gwybod dipyn bach am hanes. Pryd cafodd Motor Coch ei sefydlu a phwy oedd y perchynog? Oes gen adag gath o'i sefydlu, o gen y fo'n perchynog. Cwbl ddigwyddodd oedd rhyw chydig o bobl o'r ddau bentra Clynog a Trefor oedd nhw at ei gilydd a penderfynu fysa'n syniad da i sefydlu gwasanaeth bws. Mwyn cario gweithwyr i'r chwarel cyfagos a hefyd i gario anifeiliaid ar ben to y siarabang i'r farchnad yn Bwllali. Faint o weithwyr ydych chi efo erbyn heddiw a pha mor bell ydych chi wedi teithio? Erbyn heddiw mae gennym ni dros hynny ta 60 o weithwyr yn gweithio yma. Pella da ni wedi bod ydy Gwynedd yr Eidal, yr Almaen, Norwy fydd ni drwy'n y blaen. Dyma le enwog, stryd Mynafon. Beth yw'ch ei hoff atgof o ffilmio Mynafon? Dwi'n meddwl na'n hoff atgof fi ydy oedden nhw angen babi i ffilmio. A digwydd bod o gen i babi bach 3-4 mis oed. A wedyn mi nath Adam gael ei ddewis i ffilmio, ond ffilmio fel hogan bach oedd o. A kit bach oedd ei enw fo. Ydy o'n wir bod nhw ffilmio Mynafon yn tu chi? Yndi, mae o'n wir. Oedd y prif actor, y prif gymeriad yn byw yn tu ni, ydy Powell, a oedd o a'i wraig yn byw yma. John Ogwen a Iola Gregory oedd y ddau actor. Be ydych chi'n cofio am y cyfnod ffilmio yn eich tu chi? Dwi yn cofio un gyda nos. Oedden nhw'n ffilmio Dick Powell a How Tom wedi mynd i clwb.
A mi oedd Dic Pwal yn hogyn drwg trwy'r adag. A mi oedd y ddau di meddwi. Dyn oedd nhw'n dod adra. Ac oedd nhw eisiau ffilmio Dic Pwal yn mynd yn sâl. A be wnaethon nhw agor tyn swp. A mi oedd o'n stwffio geg efo'r swp yma ac yn smalio bod o'n taflud i fyny. Oedd o dda iawn ar y teledu, de. Dyma ni wedi cyrraedd lleoliad yr hen ysgol. Soniwch am un neu ddau o hoff atgofion yn yr ysgol. Ond mae pethau wedi newid yn ofnadwy ers pan oeddwn i yn yr ysgol yma. Pan es i yma yn 1966, hollol wahanol i beth ydych chi wedi arfer efo fo. Do'n am un cyfrifiadur yn bodoli adeg hynny yn yr ysgol. Dim un o gwbl, na cyfrifian illa na dim byd fel yna. A mi o gyn Mr Parry Jones, y prifathro ar y pryd, o gyn o fod deipiadur hen ffasiwn. A rhai glwad o'n yn curo yno fo i fysad lle yn teipio llythyrau bob hyn a hyn. Oeddech yn cael cinio ysgol neu bocs bwyd? Os oeddech yn cael cinio ysgol, beth oedd ar y fwydlen? Oedden ni'n cael lobsgaws a pwdi reis a wedyn ffefryn mwyag yn pawb ohona ni. Oedd cael tatws wedi masio a sleisan o gig a tomato a beetroot. A wedyn y bwdin oedden ni'n cael sponge pudding a jam a coconut yna fo. Ac oedd o werth i gael bob un tamad. Wel, croeso i gwt band Trefor. Signed off Trefor yn swyddogol ac of course y hen gapal. A dyma rai o'r enwogion. Sefydlwyd y band yn y flwyddyn 1863. 1856 creuodd y pentre. Felly mae'r band a'r pentre yn cyd-fynd efo'i gilydd erioed. Dyn ni wedi cael llwyddiannau mawr yn 1970 ar enghraifft ennill yn Belfyw. Ac erbyn hyn, dyn ni'n band cymunedol. Rydw i wedi mynd dros y môr efo awyren sawl gwaith. Ydy Seint o Trefor wedi mynd dros y môr rhywbryd yn ei hanes hefyd? Wel do. Yn 1997, gafon ni mynd i America. Gafon ni wahoddiad i fynd i gymanfaganu Gymreig America yn Milwaukee, yn Wisconsin. So nathon ni hel llwyth o bres, a gath y band i gyd, a'r offerynnau mae gyd, ar aeroplan i America. Ac o'n i'n 17 oed. Nathon ni'n neud CD, a o'n i'n chwarae solo, xylophone yn fo. A ti wedi clywed hwnna chydig bach yn ôl, do? Gafon ni bythefnos yn America, ac oedd yn briliant. Gafon ni lot fawr o hwyl. Wel, John, soniwch ychydig amdan hanes yr hen geirthyn? Wel, blynyddoedd yn ôl, fel cei Trefor, dipyn llawer mwy na mae o ebyn heddiw. Da chi'n gweld y darn o cei cerig sy'n sticio allan am yncw. Mi o na gei pren yn mynd allan yn bellach, a mi fydda llonga yn dod i mewn i hwnnw. Dwi'n cofio, peddwn i'n blentyn bach, dwi'n cofio'r llonga yn dod i mewn a fydda ni'n medru nofio ar draws y cefn i'r cei. A dwi'n cofio llongwr sy'n gweithio yna ni a neud ryw lol felly. Mi yna hefyd, o'na gwt concrit anferthol ar ben y cei na'r hopar oedden ni'n galw fo. Ac yn hwnnw oedden nhw'n cadw'r chippings. Mi oedd y chippings yn cael eu cario wedyn ar y conveyor belt i ben y cei ac i mewn i'r llonga. A mi oedden nhw'n mynd i gweddill y byd felly. Diddorol. Sut oedd pysgotan y hen ddyddiau? Yn yr hen ddyddiau, o flaen yn amser i, penwaig oedden nhw ddal. Y mama rhyw fath i lawr yn Nefyn ac yn bob man i'r pen llun. Oedden nhw rhwydo'r penwaig ac oedden nhw yn dal miloedd ar filoedd ohonyn nhw. Wedyn, mi ddoth y penwaig, dwi'n meddwl bod nhw wedi dal nhw i gyd am hwnni, ebyn blynyddoedd 50. Mi wnaethon nhw ddechrau dal fecryll efo lein. Oedden ni'n gwerthu 1000 o fecryll yr wsnos i ryw siop yn Gaernarfon. Ac o'na siop am Bwllheli, o'na siop am Porthmadog, o'na gryn dipyn o fecryll yn mynd o yma dyddiau hynny. Wedyn, fatha bob dim arall, mi ddoth y fecryll i ben, ac ebyn heddiw,
Mae yna sgota bas yn y geia. Dim ond y cymychiad a'r bas ys ar ôl yma felly. Dyma ni wedi cyrraedd Cybydair Berwyn. Dewch gyda ni i holi'r yn fach amdano y cwmni. Ym mha flwyddyn agorwyd cwmni Cybydair Berwyn? Wel, fydd agorodd Mr Brian a Mrs Marina Jaffeth Modyrdy yn hen arall y pentra yn 1976. Nathon nhw rhyw fath arall gyfeirio wedyn a rhedag ceir i ysbytai, fath ambulance control, a wedyn yn 1984 nathon nhw brynu 2 fws mini ac o fanno nathon nhw gychwyn gwneud gwaith ysgolion, bingo, darts a pethau felly. Wedyn, tua 1984 nath o gychwyn. Ydy cwmni wedi tyfu llawer erbyn heddiw? Do, fel o'n i'n sôn yn 1984, 2 fws mini o'na. Erbyn rwan mae yna 30, mwy na 30 mae siŵr o fysys yma. Maen nhw wedi mynd yn fwy moethus, maen nhw'n trafeilio'n bellach, a mae'n siŵr bod nhw'n cyflogi tua 25 o bobl yn lleol. Yeah. A dyna ni hanes Trefor. Gobeithio da chi wedi mwynhau dod am dro efo ni.